Бишкек газ ишканасы учурда ескі түтүктерді алмаштырып, кардандарға жаңа есептегіштерді қойып, қышқа қарата қамылға көрді. Учурда шаар бойынша 170 мин кардар бар, жаңа тұрақ жайлар көп салынып жатқандықтан, ай сайын 50-ден 100-ге чейін жаңа қолданушы қошылып тұрады. Google тұроттың басы былтыр 16 сом 35 тиын болсы, биыл сентябр айында 15 сом 90 тиынға арзандаған. 2017 жылға чейін Бишкектегі 22 жаңа қонышқа Google тұрот кіргізу пландалып жатады. Планыбыз, графигибиз бар. Бул жанагы трубопроводтордун баарын обходтун кылып атабыз. Сырдап атабыз кышка даярдын. Газпром Москвада бул жагынан да бизге жакшы жардам берип, азыр 27 километр малонадежный газопровод бар, ошону алмаштырып атабыз баарын. Быйылкы жылы гана, эмки жылы гана да бюджетке закладывать атабыз.